Mwaka huu unai munene ki uteti ni kuithiwa niwambi ya Kenya inekwateye silikali na musumbi imbya ateo banaina ukuno munene kwa miaka ingi itano yukite kwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua ungu wa ngwatanio ya Azimio One Kenya mailazimika kuendea kwikala konani ngalekoni ya ulei. Muyumbe wa Kitui cha kati Dr. Makali Mulu weta Ithiwa Azimio kana kethiwa Azimio ni yakwatie mbaundongo ya Wiper Dr. Kalonzo Musyoka kukilia kibebelo cha usumbi na tikiti wa ngwatanio yu Kalonzo niwe withiwa ekibilani cha usumbi wanthi ya Kenya na ni kwithiwa ena sula ya uteti wake ila ikuoneka yindi ya yonde ya Kenya. Benjamin Mwaka no kutopingu ya vilingi wa movo. Ithiwa ngwatanio ya Azimio One Kenya ni akunikilene santikiti ya kia kivila chosumbi kula nene mbitu Ithiwa yosi osumbi kwanzia ilaisi muno. Muyumbe wa Kitui cha kati Dr. Makali Mulu wete vitu nene ila ngwatanio ya ikie ni kumwikalia vasa wiyoni ndongo ya chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Ateo ni somo thila yuitesa kuvutwa ili konene sianzama nene ya Azimio masavu ni makula inene siukita mwakano wa ngilile na miongole na mwonza. Uona Kalonzo aneti kula ilo neti mesani aikita kwa atho chathi cha katuka prime minister uketha Kalonzo Musyoka nona deputy president running mate wa Raila kana nona unagwete ticket ya Azimio withia ukweli Azimio na asindi nundu wosaka bakanyucha ngilima anele kula uketha Kalonzo no ana manasi atumala tukakone Kalonzo kura witha manumi kwa wingi tukabituka ngilizima anele no kona serikali yoso lakini nundu kini kibucha abetu kietu etikilile lakini tuimu future ya siati atongo yala tukatika upande wa Azimio ni mali ndo manolo ndo matete ya mozo serikali no kwa hiyo wetha manasomi masomo ala manasomi kwa tuibika 2027 withe Kalonzo no anengo kipendela cha Azimio akwate bendera toze serikali no tuendeze nambe nundu wawo ni nona nisekana ando make metina wake Makali weta unayokumba muneno nivanini unavitie kuona ukamba uyunga monde itina wa atetima Wiper ona Kalonzo ate 11 na kwa huku wete ambaye ndaya itekethimo na wino kuona for the first time ngabana wa Makueni women rep wa Makueni senator wa Makueni ngabana wa Kitui women rep wa Kitui senator wa Kitui na masago the same monde ni ma Wiper ila ingo thano sizia tunena na umwe uneta wa kebuda kebwana na asembi na taminde mi tatu kumasa kwa kuwe data chama noko na kina atongo yengi lakini vinda hiyo yu Wiper nayo kwete serikali sinzia itatu sia ukamba kwa utongo na ni wote kwa ZQ ona that we na achieve kendo kingi isi ni achievement nene kwa mbai na ndo akitumikiu nene sinyo ndo mutinda na ndo muona ku munene ngudhikisa tumemene musoma madhangu oyu katika nthino ya Kenya pa imbai kunengo ndaya tamba ya mukamba ndo wana mana akoni kura whether tu serikali no kona oyu serikali la hivyo yende na kutwikisia mbemba ngaliko ya guru mezi tukapinduka tukaza sio tu athinga lekwela mai siasa zio sia 2027 ni siathela ndo mezi mukamba asia tuthinga lekwe mathimo theta community ni tambile akathi okwithwa hii ya kihistoria na imwe ikalilika wa misingine ya umwa mbai kwa ivinda ya saa uwo wa uona ukethwa katika mahuku maitu ma historia meka bindu kona muthenya umwe ethabe mukamba wa kwatanyo kamba watwika kindu kimwe kisiasa tukanene maundu alangi ni mheshimiwa Kalonzo Musyoka wasia history ya siasa cia ukamba ibinda ya mulu mutesia angei withi tokamba likangana lakini la Kalonzo Musyoka woselilo utongo wa ukamba ni wetie mbaya mukamba itina wake kisiasa na dawa kitumikini tunengo ndaya kwana na Dr. Makali Mulu ni kana kisie kinene safali na Kalonzo kutwika president ni nguthu nene ya kuni makura ma amwika na muno akamba hala ukuweta methiru maikengwa na kwelukwa yulu oteti wa Kalonzo vala wenda methwa mustali nwambe kampeni sio usumbi sia Kalonzo otetini ukite kilelo ne kimwe cha kupindwa utawa usumbi nundu Kalonzo no tona ethe kwa bahati nseo mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasenda kuungama na mutethesia no seo asia kethe akuungama kati kwa kutabya na maitu ne ibinda hii nundu ino twakwata ndo koko mara tatu ibinda mundu guthete ari kukwata unge koko na kile kimuchumbula nilia muno na kama itwa nini ni kwithia wona patilo amanenge methe makiwa mena ndizo kikamba lake sio kiba yani menjifunia kwithia memo kamba
ni mandu mambe kutharau wona mundu andika kwanza Kalonzo ndezo tuika musumbi wa nthi no talama tuika asumbi wa nthi tamasia wae tune na angi tukasewa kunthi nthi no kala mundu na right yo tuika musumbi kala wona na mathuthi amoke ngale kwa kwagu kuno ngwenda ni kulia mbaito oile siwila tunena kumitandao ndo kwazia nganyenda tuika we ayo sisi so mwa Kenya nzima na baige ndo kithuguta mwene kwasa mundu agunda tona kindu na asero no kibetitaku alama kutuika musumbi asero no ibetakala kingi Dilivotia vilingi wa mavoku mavamu sini lovi nyanita wa Benjamin na Mwaka.